Inche nomowakili Dunstan Omari nkana aa noo Nyamira noo mbiarire, efunction nere egocha koba ya judiciary chitariki ikomi na isano omotienyi ogocha ekorokwa open day ase abagambi ebina bakorokwa aba chijaji ne chimagistrate ase abanto baria bakogamba bako prosecute ebina bakorokwa chi chiprosecutor ase abasikari baria bako investigate ebina bakorokwa investigators na ase abawakili baria bakogamba ebina bakoba na ase abasikari baria bakorokwa prison officers bagochia koba all stakeholders b'egento gekorokwa ng'a the court justice system. Rituko erio emete neye esimekwe embonga, lakini egento kere muhimu nogocha koeresa abanto baito abagusii ng'aki judiciary egokora egasi. Kwa mfano, ekero kwagoseirwe Nki ogwenerete gokora? Igo ogwenerete kogenda ase polisi, oegwe eobi, orike estatement, orete abashahidi barike chistatement, efaili eria erwo egende ase DPP, omo DPP arigererie efaili eria a approve. Abasikari babwate omonto bamoire ekoti. Ekero airirwe ekoti, naki omonto oria agosoerwa? Ekero asoereirwe, onye na omoiri osoerwa, gose naye ore omoiri bw'omonto ogosoerwa, gose naye obwate ng'aki proceedings chikogenderera, okoria eplea, egento nkere gekorokwa bail na bond, ng'aki gegosabwa ekero okoigwa ogotebiwa buna reta bond ya ne chisuarity bond ya 2 million, bond ninki? Bail ninki? Etafauti eyio nari togocha koeresana, bond na egari, na oboremo, na enyomba. Elogbook gose etitle deed yorete esibwe ekoti. Cash bail ne chibesa. Ekero omonto oyo aigoreirwe, ng'aki ekina gegoansa? Ekina keria ng'aki bagoansa egento gekorwa buna examination in chief. Keruo kegende cross examination, keruo kegende kobekwa on defence. Omojaji ng'aki akomekia ejudgement? Ekero asibirwe omonto oria, rights chiaye nchirechi? Ekero asiboirwe, rights chiaye nchirechi? Eye nere eprocess totagete gochia gosomia abanto baito in the criminal justice system. Kabere, ebina bia abana, abakungu abande babiarigwe, bana babo mbari goakanerwa school fees, bana babo mbari gochia sukuru. Ing'aki omong'ina oria otabwati chibesa Omosacha obuya ise omwana oria nomari, ng'aki omong'ina oria akogenda ekoti atari kogenda ase chibesa chimotange godefend omwana oria. Rights chi'omwana oria ng'aki chikoenda mpaka omwana oria oikorire university. Igo ntosomie abanto igoro rie richiko ria Children's Act. Torwao tosomie abanto igoro y'amakweri. Ekero tata omino akure, oboremo oborikire erieta riaye, ng'aki ogokora succession? Mbanto ki bagwenerete gwaterwa oboremo boria? Eprocess eri netagete abawakili, kiagera succession chifomu chiroo okogenda aria judiciary oichori onye tobwati besa. Oboremo boria otachieti obokorere succession, richiko rigoteba ng'a egovernment ya Nyamira county oboremo boria etoke na within 45 days monto taiyo oborigiri. Omo Attorney General, Probate and Administration igo bagocha baire ebinto ebi ribagache. Aye bono ore bwo okagete ng'a oboremo obo nobwa tata, ng'o ogocha komboria oboremo boria richiko onye tokorete succession omoerio oye Nyaribo, gose simba ngocha koira bare oboremo obo, ekiagera goika okore succession. Amang'ana ayio tonyaerese. Toerese amang'ana environment. Ng'aki richiko rigoteba igoro y'abanto basimegete emeringamu ang'e na roche? Ng'aki environment egochi korendwa? Torwoo tokore tokoeresa abanto amang'ana e chipigipigi. Traffic, abanto babunekire baito, chipigipigi chiabunire abanto, inki richiko rigoteba igoro y'okobeka ehelmet? Inki richiko rigoteba igoro y'abanto mbare ng'a epigipigi ekobogoria? Igo rituko eri abawakiri twabangire, moroche abande bara abawakiri mia mbili bakorwa Nyamira bagocha koba gosomia abanto for free. Ebi chitibi chiaito chia Gusii. Chiredio chiaito chia Gusii chionsi pi twachirangeiri chiche chisomie abanto. Naende omoerio chikoti chiachenchire, chikoti kare kware gocha ekoti manga goika oche lazima. Ogende keroka rero ekoti iga ere esimi yao, egento gekorokwa evirtual. Ng'aki evirtual court egokora egasi? Erinde aye kore omoshahidi igo ogenderete gotora echae yao na ekoti ore. Igo tori gocha kwanga gocha ekoti ng'a timbwati besa nkoruera nyamaya gocha ekoti. Aye ne ebundle ogoteba nantomere ebundle chishiringi isato nsoe ekoti. Igo ekoti yabeire rahisi. Ebinto nebinge lasima ogende ekoti erinde obinyore. So eyio nere egento togochia gokora rituko erio, I'll be leading the team y'abawakili abagusii mwensi pi rituko erio, baria bare Nairobi, baria bare America, chitibi chiaito ne chiredio stations they'll be live gokaba egento ekio motegerere naende mosomie abana baito richiko. Bono yaikire kera egento gegokorwa goika oetere a judicial process igo naki ekio. We have courts in Nyamira here, we have courts in Keroka, so how will my people, our people of the county benefit? That will be the first thing. Number two, there is now a virtual court. You don't need to, to come to Nyamira physical court. You can do your court when you are plucking your tea. The benefits of the virtual or digital courts. Abagusii must learn that. Third issue is the question that as sons and daughters, as advocates of this county, I will mobilize all advocates who hail from this region to be present on that day so that we give back to the community. We teach our people the basics of the law. We teach our people how to have what is called alternative dispute resolution, ADR. We do not want to have a county that is litigious. The cost of litigation is very high. So among the issues that we will be coming as advocates, because I've organized more than 200 advocates from Nyamira County who will be present so that we give back to the community. Free, we shall have a whole group of the stakeholders in the judicial process. We'll have the judiciary represented by judges, represented by magistrates. We'll have the DPP, the Office of the Director of Public Prosecution, because that is the person who represents them. We will also have the police, the investigators come in and explain to the people the process of investigation. We'll also have the doctors coming in to help explain when a child has been defiled, when there is incest, how do we preserve the evidence? Because very many of cases of defilement are collapsing because they were, after the incident, the parents will tell the young girl, wash clothes, and that is evidence. So we'll have the advocates also present helping this. So together, we have come without asking fees. All the lawyers will give free service to give to the people what is. And lastly, the media, the fourth estate will be present to tell the public what is happening. So I congratulate the judge, the presiding judge, and the whole judiciary for agreeing that we need to take the courts to the people. The people should not be coming to the court. We should be taking the court to the people, and that is the right of access to justice.